Iya, Ayu udah putus sama Andre. Dan itu semua karena maunya Bu Sarah. Serius lu, Yuk? Iya, Be. Tapi ya udahlah, Ayu mah udah ikhlasin semuanya kok. Ya mungkin Ayu sama Andre emang belum berjodoh, Be. Elah, Yuk. Kagak bisa begitu, Yuk. Si Andre itu kan laki-laki. Dia tuh harus bisa mempertahankan lo, Yuk. Kalau perlu, Yuk, sampai bekalang tanah tuh, Yuk. Dia harus ngejagain lo, Yuk. Karena lu calonnya. Gua harus ngomong nih sama si Andre sekarang juga. Be. Jangan-jangan lu udah lihat foto keluarga gue dari dalam dompet nih. Ye. Ternyata selama ini saya sudah lebih dulu ketemu Ayu, Bang. Tapi saya tidak pernah tahu kalau dia adalah anak kandung saya yang selama ini saya cari. Saya malah sudah menyakiti hatinya. Saya menyesal, Bang. Saya harus minta maaf sama Ayu. Tolong, Bang, mohon. Boleh ya saya ketemu Ayu, Bang? Sarah, ngapain ya dia? Jangan-jangan mau ngomongin soal Andre. Bu Sarah! Ayu. Ayu? Bu Sarah mau ngapain lagi kesini, ha? Soal urusan Andre itu biar jadi urusan kita berdua. Bu Sarah nggak perlu lagi bawa bapak saya. Maksud saya, Yuk. Bu, udah cukup. Nggak perlu lagi Ibu jelasin apapun sama saya sekarang. Bu Sarah boleh nyakitin hati saya berkali-kali, tapi tolong jangan sakitin hati babe saya dan keluarga saya. Yuk, yuk. Ayu. Ayu. Apa yang dikatakan Andre benar. Sebelum jatuh ke dalam sungai, Nadia memang menculik Ayu dan berniat mencelakainya. Enggak, Pak. Nggak mungkin deh, ini pasti Bapak salah informasi. Nadia nggak mungkin berani ngelakuin hal itu, Pak. Ini pasti salah deh. Saya paham. Situasi seperti ini memang sulit Anda terima. Tapi menurut keterangan saksi dan bukti-bukti yang kami kumpulkan, kejadiannya memang seperti itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, Kanja. Encing, maaf ya Encing, Kansa dadakan datang ke sininya. Emang ada apa, Za? Kansa cuma pengen main aja kok ke sini sekalian nginep, boleh kan, Cing? Nginep? Tapi Kansa mohon banget sama Encing. Encing jangan bilang ke Babe, Kak Ayu, sama Bang Jay, terus Encing Lela ya, kalau Kansa nginep di sini. Emangnya kenapa? Nggak ada alasan apa-apa, Encing. Pokoknya intinya Kansa cuma pengen main di sini terus nginep, udah titik. Oh. Ada apaan sih nih? Ribut-ribut amat, kagak tau orang lagi tidur apa di dalam? Cang Karmun ada di rumah. Kansa, lo ngapain di mari? Hah? Kansa mau. Dun, udah bikinin gue kopi dah sama gorengan. Lapar banget nih. Cepetan. Iya, Bang. Kansa, lo ngapain kabur di mari, ha? Ah, pasti ada apa-apanya, Pan? Iya. Oh, gue nyium nih. Pasti ada yang kagak beres nih, ha? Yuk, yuk. Tunggu dulu. Babe mau ngomong sama lo. Gimana sih lo? Bisa ketemu sama tuh perempuan? Beh, waktu itu Ayu nolongin itu yang namanya Bu Sarah. Dia kecelakaan. Nah, dari situ makanya kita sering ketemu. Iya, tapi gue dengar lu ngomongin soal Andre. Ada masalah sama Andre? Lu jangan bengong aja. Ngomong terus terang sama Babe. Jangan pakai ditutup-tutupin. Ntar yang pusing lu sendiri. Kalau Babe tahu, kali aja Babe bisa bantu lu yuk. Iya, Ayu udah putus sama Andre. Dan itu semua karena maunya Bu Sarah. Serius lu yuk? Iya, Be. Tapi ya udahlah, Ayu mah udah ikhlasin semuanya kok. Ya mungkin Ayu sama Andre emang belum berjodoh, Be. Elah yo, kagak bisa begitu yo. Si Andre itu kan laki-laki. Dia tuh harus bisa mempertahankan lo yuk. Kalau perlu yuk, sampai bekalang tanah tuh yuk. Dia harus ngejagain lo yuk. Karena lu calonnya. Gua harus ngomong nih sama si Andre sekarang juga. Be, kagak usah, nggak apa-apa. Ah, lagian juga ini kan udah keputusannya Ayu, bukan salahnya Andre. Lepasin, yuk. Lepasin. Babe harus ngomong. Iya. Be! Mas, udah mas, berhenti mas. Biarin gue. Mas Lang berhenti ya, aku gak akan biarin Mas Lang nyakitin diri sendiri mas. Mas Lang. Gue gak peduli Sri. Apa yang gue rasain sekarang ini gak ada artinya Sri dengan apa yang gue rasain di hati gue untuk kehilangan orang yang paling gue sayang untuk selama-lamanya. Gue rasa dunia gak adil buat gue. Apa bedanya rasa sakit yang Mas Lang rasain sama aku? Aku juga kehilangan Mas Rado, Mas. Orang yang paling aku cintai. Orang yang paling aku sayangi dan berarti dalam hidup aku, Mas Lang. Mas Lang, menghadapi semua ini emang tidak mudah, Mas. Tapi kita tidak boleh terus-menerus terpuruk sama keadaan. Mas Elang denger aku ya. Kalau kita terus marah-marah kayak gini, udah ikhlas. Apalagi sampai menyimpan dendam. Hati kita tidak akan pernah bisa tenang, Mas. Hati kita akan terus sakit. Coba aku lihat. Aku obatin ya, Mas ya. Astagfirullahaladzim, Mas Elang. Kenapa lo mau nemenin gue? Sri bakal terus nemenin Mas Elang sebelum Mas Elang tenang. Sri bakal di sini terus nemenin Mas Elang. Emosi tidak akan pernah bisa nyelesain masalah Mas. Bangsa, jawab lo. Diam aja. Kalau lo tetap kagak mau buka mulut, nah, pergi sana. Pergi. Iya, Cang. Kansa bakalan cerita. Jadi, Babe udah tahu kalau selama ini Kansa nyamar jadi Kak Ayu, Cang. Terus. Lo kagak bawa-bawa nama gue kan? Hah? Enggak, Cang. Beneran sumpah swear deh. Kansa sama sekali nggak nyebut-nyebut nama Encang kok. Duh, lu bagaimana sih? Kita jadi kehilangan sumber duit kan? Ini semua gara-gara lo nih. Oh, abang ngapa sih marah-marahin Kanza? Ano, ponakan lo dibilangin kagak mau denger. Gue udah bilang suruh kabarin keluarganya biar kagak kenapa-kenapa dia di sini. Kagak mau deh. Ya gue omelin aja deh. Iya ada benernya Cang Karmun. Lu mesti ngabarin lo babe lu. Ntar dia khawatir lagi. Di sini kalau kagak mau biar encingnya ngabarin. Mana handphone lo sini? Nggak usah, Cang, Cing. Biar Kansa aja yang ngabarin babe sendiri. Ya udah bagus dah. Cepetan ngabarin. Andre. Gue mau ngomong sama lo. Langsung kagak pakai basa-basi soal si Ayu. Oh. Kalau soal hubungan Andre sama Ayu, itu semua sepenuhnya keputusan Ayu, Beh. Ayu yang mutusin Andre duluan. Andre, ini kagak mungkin terjadi kalau kagak ada sebabnya. Mungkin sebabnya Ayu lebih tahu, Beh. Lu kenapa jadi nyalain Ayu lu? Lu kan berhubungan udah lama sama Ayu. Jangan pakai main salah-salahan. Kapan selesainya? Iya, Beh. Andre ngerti. Tapi Ayu lebih memilih ngelunasin utangnya Babeh daripada mertahanin Andre. Maksud lo apa? Pakai utang gua dibawa-bawa. Hah? Jadi gini, Beh. Hutang Babeh sama Pak Prabu udah dilunasin sama Bu Sarah. Dan itu berkat Ayu. Tapi sebagai gantinya, Ayu nyerahin Andre ke Bu Nuri. Bu Nuri itu adalah anaknya Bu Sarah, sekaligus atasan Andre di kantor.